eskola sira iha rai-laran kontinua menus profesór sira, tanba Ministériu Edukasaun mak la halo rekrutamentu regulár ba profesór sira. Diretór Ezekutivu Timor-Leste Coalition of Education, José Monteiro, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Tuir nia, problema menus profesór iha eskola sira la'ós foin akontese, maibé tinan barak ona, maibé to'o agora governu seidauk bele rezolve situasaun ida-ne'e. Piór liu, governu hasai tan profesór kontratadu sira ne'ebé hanorin ona durante tinan barak nia laran. Nia haktuir, problema menus profesór tanba iha fatór barak, tanba Ministériu Edukasaun la halo rekrutamentu regulár ba profesór sira, no ministériu mós la iha profesór rezerva ne'ebé bele utiliza bainhira eskola sira presiza manorin sira. Atu sei rezolve problema. Piór liután, tanba ita menus ona profesores, maibé ita mós hapara kontratu profesór sira ruma hanorin tinan rua tolu, tinan haat, tinan lima, maibé tanba sira la'ós, la konsidera nu'udar profesór permanente ou buat seluk. Entaun sira mós, sira hapara hotu. Entaun númeru, saida, númeru profesores aumenta menus tan de'it. Inklui hotu profesór sira ne'ebé sira hasai, profesór kontratadu 2023 ne'e mós, profesór la to'o tiha ona. Satán sira hasai, hasai tan profesór sira ne'ebé mak, profesór sira ne'ebé mak kontratadu 2023. I númeru ne'e mós aumenta tan husi profesór voluntáriu sira. I bainhira profesór kontratadu 2023 ne'e la kontinua sira-nia kontratu, la kontinua hanorin, profesór voluntáriu sira iha, sira bele sai sirkulár, no profesór voluntáriu sira iha eskola hotu sai. La kontinua sira-nia servisu. Agora, dezafiu kona-ba menus profesores ne'e, ne'e tanba iha buat barak. Primeiru, Ministériu Edukasaun la halo rekrutamentu regulár ba profesores. I Ministériu Edukasaun la iha stok profesores ke bele uza iha momentu eskola presiza profesór. Tuir observasaun TLC ne'e durante tinan naruk, la'ós foin agora, bainhira eskola presiza profesór, sira sempre husu ba Ministériu Edukasaun, liuhusi Servisu Edukasaun Munisipál, no balu diretamente mai servisu ba, mai Ministériu Edukasaun iha nasionál, maibé sira-nia pedidu la hetan resposta. Sira dehan, sira promete de'it hein, de'it hein, maibé depois la iha. Entaun, saida mak sira tenke halo? Dirijente eskola, diretór da eskola sira, ho inisiativa rasik, rekruta. Rekruta profesór sira. Mai ho promesa, la ho kontratu, mai ho promesa, konkordánsia verbál. Sira mai dehan, ita-boot eskola hotu ona, bele mai ajuda hanorin tanba ami menus profesór matemátika, por ezemplu. Entaun sira mai hanorin. Ho esperansa ida katak, bainhira sira hanorin ona, tinan rua, tinan tolu, diretór da eskola bele rekomenda sira-nia naran ba kontratadu. Depois de kontratadu, bele rekomenda sira-nia naran ba funsionáriu permanente. Maibé sira la konsiente katak lei funsaun públika la autoriza ida-ne'e. Lei funsaun públika só rekoñese de'it, saida, rekrutamentu públiku. Agora daudaun profesór sei menus, sin, sei menus, sai fiar sei menus. Mezmu sira desloka profesór 2000 e tal profesór ba munisípiu, maibé nafatin sei menus. Tanba análize ne'ebé Ministériu Edukasaun halo, sira dehan, sira halo kolokasaun bazeia ba kuadru pesoál. Bem, sin, ita konkorda, kuadru pesoál, karga oráriu, et cetera. Maibé presiza, tuir TLC nia observasaun katak sira menus analiza, ladún konsidera situasaun sira hanesan iha eskola balu, aula, klase ida, por ezemplu, kintu anu, iha turma A, B, C, D. Por ezemplu, ita bá de'it eskola iha Glen. Eskola Glen iha turma A, B, C, D, E, F, to'o G, G tan. Ne'e turma ida. Agora, turma ida to'o G, G, to'o turma sia 10, ne'e presiza númeru profesór ne'e mak aumenta. Entaun, se ne'e la'ós presiza, ne'e ezije profesór kintu anu, profesór matemátika kintu anu, na'in-lima na'in-neen. La'ós na'in ida de'it. Ne'e la to'o. Ne'e la to'o. Ne'e oinsá TLC nia bá haree kona-ba ida-ne'e? Ida-ne'e. Tanba ne'e mak ministériu, ami haree katak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.